Nongeye kubaha ikaze mu kwiga umuziki teori. Ubu ngubu tugiye kwiga, turahera kuri credo fa, dukurikizeho mesure ya gatatu kuri kane na kane kuri kane, nibidukundira turakomeza na note pointe ndetse na silence. Umuziki nawo tugira amasilence. Duhere kuri credo fa, twabonye ko umuziki tugira imfunguzo ebyiri, credo sol na credo fa. Credo fa rero tubonaho amajwi abiri y'abagabo twise voix masculine, ubwo ni tenor na bass. Mu gihe muri credo sol tubona amajwi abiri y'abagore, voix féminin, akaba ari soprano na alto. Credo fa rero position de note, aho amanota aba ari biratandukanye cyane no muri credo sol. Credo fa impamvu bita urufunguzo ngo ni credo fa, ni uko ahantu ruhiniye, ahantu duhera turwandika ni mu nota rya fa, noneho ugahera aho ngaho ushaka andi manota, waba ujya hejuru cyangwa se ujya hasi. Ni ukuvuga ngo muri soprano, muri credo sol, impamvu rwita ngo ni sol ni uko ahantu duhera turwandika ari muri sol, mu gihe urwa fa ahantu duhera turwandika ari fa. Noneho ushobora no kubona andi manota atandukanye, position de note muri credo fa biratandukanye cyane. Ni ukuba wibagije ibyo muri credo sol kugira ngo umenye ibyo muri credo fa. Position de note hose zihita zitandukana, ariko ntabwo bigoye kubifata kuko ni ukumenya ngo muri credo fa, fa iba ahangaha, do iba ahangaha. Muri credo fa muri kubona ko do iba aho twita muri credo sol kari la, aho twita la muri credo sol, muri credo fa niho haba hari do. Ugakomeza ushaka andi manota aho ashyirwa muri urufunguzo rwa credo fa. Dukomeje rero na mesure ya gatatu kuri kane, twabonye yuko umubare wo hasi denominator kane uba ugaragaza ibice bakase mu nota rya ronde cyangwa se ruziga. Twabonye kandi ko aba ari amanoir ane, kuko ronde imwe ivuyemo noir enye, naho umubare wo hejuru ukavuga ngo muri bya bice bakase muri ronde bitatu gusa nibyo bafashe mu kubaka mesure. Ubwo mesure yacu iruzura igihe dufite amanoir atatu cyangwa se andi manota afite agaciro kangana n'ayo manoir atatu. Turaza kureba mu kanya le note pointe, turareba n'iryitwa blanche pointe, cyangwa se ruziga nkoni idomye, ingana n'amanoir atatu. Turaza kubireba mu kanya. Ubwo nuva mu mesure ya gatatu, mesure yacu izuzura igihe dufite blanche pointe cyangwa se blanche na noir, cyangwa se amanoir atatu, cyangwa se n'amakoroshe. Ubwo nangahe yaba ari amakoroshe atandatu. Noneho mesure ya kane kuri kane izuzura igihe dufite muri buri mesure, muri buri kumba, amanota ane ya noir, cyangwa se inota rya ronde, cyangwa se blanche ebyiri, cyangwa se ubwo ari amakoroshe gusa yaba ari amakoroshe 8. Noneho uburyo ki iterwa, turebeye kuri utu dufureshi, rimwe turamanura, kabiri tugatambika, gatatu tukagaruka, kane tukongera tukazamuka. Biroroshye. Ikiba gisigaye iba ari imyitozo. Kuririmba byo ni ibisanzwe kuko twagiye turirimba muri mesure ya kabiri kuri kane, n'ahangaha position de note zikomeza kuba za zindi. Ikiba gihindutse ni igipimo.
igipimo turagitera dute, no tukamenya ngo mezire yacu iruzura dufite ayahe manota, bare de mesure turaza kuyica ryari. Twihuse rero twareba kuri le note pointe. Amanota adomye ni amanota asanzwe, le figure de note, amashusho y'amanota noneho aba akurikiwe n'akadomo nyine, bigaragaza ko iryo nota riba ridomye rifite agapointe, la note pointe. Noneho tugira ronde pointe, blanche pointe, noire pointe, ugakomeza. Noneho iyo pointe ibivuze iki? Ni ukuvuga ngo rya nota ntabwo riba rikiri rya rindi gusa, haba hiyongereyeho akantu. Ako kantu ni akahe? Iyo tuvuze ngo ni ronde pointe, biba bivuze ngo ni ronde duteranyijeho 1/2 cy'iryo nota ridomye. Niba ari ronde pointe, ubwo ni ronde place 1/2 cya ronde. Niba ari blanche pointe, ni blanche duteranyijeho 1/2 cya blanche. 1/2 cya blanche ni iki? Ni noire. Ubwo mu yandi magambo, blanche pointe ni blanche duteranyijeho noire, cyangwa se bikaba bingana n'amanoire angahe? 3. Ni kimwe no kuri noire. Noire pointe ni ukuvuga ngo ni noire duteranyijeho 1/2 cy'iryo nota, cy'iyo noire. Iyo pointe nicyo ibivuze. Ntabwo biba rikiri rya nota gusa, ahubwo haba hiyongereyeho akantu. Ubwo no kuyaririmba rero dutinda bingana n'agaciro k'iryo nota nyine. Niba ari noire pointe, turamanura taforo yose duteranyeho cloche, ariko raba rikiri inota rimwe gusa. Icy'ingenzi ni ukuvuga ngo weho uba wifitemo mu mutwe ko ari inota twongeyeho 1/2 cyaryo, noneho mu gutura mezire yawe urabyibuka ukarenza icyo gice kirengaho. Yego. Nko muri blanche pointe, iryo nota rigaragara muri mezire ya 3/4 ndetse no muri 4/4, ariko ntabwo ushobora kuza muri 2/4 kuko urumva nyine byaba bisumba noire ebyiri. Ni mu gihe noire pointe yo ishobora kuboneka muri mezire ya 2/4, 3/4 no kuri 4 kuri mezire ya 4/4. Yego. Ngerageze gutanga nk'urugero uburyo ki turirimba ayo manota nka noire pointe. Natanga urugero mvuga ni dufate do, ndi muri mezire ya 2/4, do re mi. Urukumva iyo do ya kabiri iri kuza ari cloche, kuko noire pointe ni noire duteranyijeho cloche, noneho hakaza n'iyo yindi kugira mezire yacu yuzure. Ujya kwiririmba rero ujya nko kurangiza ta faible igiye kurangira, do re mi, ugakomeza. Ni kimwe n'andi ma note pointe, nka cloche pointe nayo uramanura nurangize ta folo yose. Ujya kurangiza ta folo yose wafashizeho aka double cloche, do, uvuga ngo ntabwo ari noire, nta nubwo ari cloche, ahubwo ni cloche pointe. Noneho dusoreze ku ma silence cyangwa se incecetsa. Ni tugira iyo twita bahera kuri iyo bita pose, ariko habaho na pose pointe. Ubwo ni pose iriho n'akadomo. Murabona rero ko figure yazo donc birerekana amazina, pose ifite agaciro kangana na ronde, kandi pose buri gihe ibireba hasi, akaba ari nk'akagofero kareba hasi, mu gihe demi pose
kaba ari akagofero ariko kareba hejuru, ikaba ifite agaciro kangana na blanche. Soupir ifite agaciro kangana na ki na noir. Muri no kubona uburyo ki bagashushanya. Demi soupir ifite agaciro kangana na cloche. Noneho le quart de soupir ifite agaciro kangana na double cloche. Huitième de soupir ikagira agaciro kangana na triple cloche. Noneho le 16e de soupir ikagira agaciro kangana n'iki na quadruple. Ubutaha tuzareba impamvu bavuga ngo quart de soupir, le 8e de soupir, le 16e de soupir. Nuvuga izo silence iyo tuzigezeho duceceka bingana n'iyo silence, bingana n'inota iyo silence yerekana cyangwa se iri present. Murakoze.